Le bontate bara le baradi mo mosong wa letsatsi ke a le dumedisa lebitsong le letle la Jesu Kriste le morena le mopholosi wa maphelo a rona, amen. Ya le dumedisang ke wa lona moreneng a o ba kwe Masala mo kerekeng ya Bantu Reformed Church of South Africa. Ba yena pele re qala mosebetsi wa rona ke tlo ho kopa hore re nkeng thuso, re phahamisetsa mahlo a rona dithabeng moo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsohle tseo ho tsona, morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste. Papa, re a rapela mo mosong wa letsatsi re re modimo ha re qala mosebetsi re bona ho tshwaneletsehile hore re bitse wena Jehova, hore ebe wena ya tlatlang ho re etella pele, ebe wena ya tlatlang ho re tsamaisa. Modimo re fana ka tshebeletso ena re le ka hare ho malapa a rona modimo, re sebedisa mafaratlhatlha e le ka lebaka modimo la maemo a re iphitlhelang re le ho ona modimo. Jehova re kopa thuso modimo, re kopa re tadime re mmopo wa hao Jehova. Modimo maemo a fetohile, maphelo a rona fetohile Jehova. Bana ba bo rona modimo re palla re sitwa ho kopana ditshebeletsong tsa rona tsa sekereke. Jehova re kopa re lamolele, Jehova re kopa re thuse modimo. E ka khona mmabaledi ya rona ha re qala mosebetsi ona, o re fe matla ke hona Jehova, o kene ka hare ho malapa bo rona modimo, mo teng ho nang le batho ba kulang Jehova, ho na le batho modimo bao ba tshwereng ke malwetse a ho fapafapana Jehova. Re kopa o fafatse modimo ka madi a konyana a ileng a theoha sefapanong Jehova, hore man le mang modimo ya kulang a fumane pholo Jehova. Re bua pholo, re bua bophelo hodimo ha bana ba bo rona, hodimo ha batswadi ba rona, hodimo ha batho bohle ba kulang Jehova ka hare ho dipetlele modimo lefatshe ka bophara. Re romela matla le hodimo ho ya ho fa baoki le di-doctor modimo matla ho tseba ho tla ka tharabollo Jehova, hore ba thuse bana ba bo rona modimo. Re rapella batho bohle ba kulang Jehova mo motsotsong wa jwale. Re kopa o kene ka hare ho maha ya bo rona modimo, o tlise safety modimo, peace le safety ka hare ho maha ya bo rona modimo. Na ha rona Jehova e eme ka maoto modimo, e ka khona mmabaledi ya rona o tlise ho loka ka hare ho rona, e ka khona Jehova o tlise ho loka ka hare ho naha ya rona modimo. Rapella peace mmabaledi ya rona, hore modimo dintho tsohle tse sa lokang modimo re kopa re lokisetse Jehova. Modimo re rapella tsena re tshepile lebitso le letle la Jesu Kriste, moloki le mopholosi wa maphelo a rona, ena a ileng a shwa re shela bophelo bo sa feleng, amen. Ena ke a leboha ntle le tshenyo epe ya sebaka. Ba yena kopa re mathele bukeng ya lehodimo ho ya ho amohela molaetsa wa rona wa letsatsi, e leng molaetsa o mokhutswanyana fela o re tla o bonang bukeng ya Johanne wa boraro, empa re tadime verse 14 and 15. Johanne 3 verse 14 and 15
mme yona ha o e fumane ba le hakatsela le mokgwa. Mme jwalo ka ha Moshe a ne a fanyeha noha felleng, mora motho e ka khona a fanyehe jwalo, hore e mong le e mong ya dumelang ho yena a se ke a timela, ampe a be le bophelo bo sa feleng. Amen. Bayena a re rapelleng palo ya rena ya lentswe. Morena le Modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, Modimo mo mosong wa letsatsi, lentswe la hao ke lena le badilwe Modimo. Mabeledi a rona e ka khona o kene ka hare ho mang le mang ya tla utlwang lentswe lena Modimo. E ka khona o lokise dipelo tsa rona Jehova, o lokise maikutlo a rona Modimo, ho inkela lo wa mohela seo lentswe la hao le se bolelang Modimo. Jehova le theohile lentswe ke lena, bua le rona Modimo, rona re mametse Jehova. Mabeledi a rona ka ithapella le nna, ke kopa Modimo kene ho nna Jehova, ntlhwekise ke hona Modimo, hore ha ke theosa ditaba tsena tsa lehodimo ebe ke le sebopuwa se hlwekileng mabeledi a rona Modimo. Kopa o be le lemeng la ka Modimo, hore tsohle tseo ke tla di bolelang, tseo ke tla fanang ka tsona Jehova, ebe tseo di tswang ho wena mabeledi a rona. Nna ke fetohe fela toloko Modimo, ntsha bonna Jehova, o mpo kenye bo wena mabeledi a rona Jehova. Ke rapela ko tshepile, ke rapela ke tshepile lebitso le letle la Jesu Kriste, mmoloki le mopholosi wa maphelo a rona, yena ileng a shwa mme a re shiela bophelo bo sa feleng. Amen. Bayana ke a leboha. Bayana ntle le tshenyo epe ya sebaka, ntumelleng re hlahlolle lentswe le re kopaneng ka lona ka jeno, which is verse 14 and 15 Johane 3. Re kopana le Jesu Kriste he a boledisana le Nikodima, ba boledisana Nikodima e le yena latileng Jesu ho ya ho batla hlahlollo ya tse ding tsa dintho tseo di etsahalang ka hare ho setjhaba, ho batla bohlale ba ho khona ho tswella pele ka leeto la bophelo. Nikodima ha boledisana le Jesu Kriste, verse 14 ha a hlalosetsa Nikodima hore ho yena monna hore le lokelwe, hore dintho di le tsamaile hantle. Wa bona tsela eo Moshe a ileng a phahamisa noha ya koporoko hlane le mora motho o loketse ho phahamiswa ka yona. Jwale ka Moshe a ile a phahamisa noha ya koporo le felleng le mora motho o loketse ho phahamiswa ka tsela eo. Ka fumana statement sena e le a very powerful statement, ka tadimisisa tsela yeo dintho di etsahetseng ka teng ko hlane, ka tshwanela ke ho kgutlela morao. Ha le ntumelleng re mathele hlane,
re ile go bona ketsagalo eo ile nya etsagala mo lentswe le re ha setšhaba sa Iseraele se fihlahlane boeteleng pele ba Mose ha ba fihla lefelleng ba qala ho tswa tseleng ba qala ho roha ka Mose le Modimo lentswe le re ha setšhaba se nyefola Modimo le Mose Modimo a tlela ke ho tlalellana a kwatisa ke setšhaba sena seo se qalang ho iketsetsa ka ho rata seo se qalang ho iketsetsa fela yaba Modimo o tlisa petso ka hare ho morafi wa Iseraele Modimo a tlala bohale ka lebaka la diketsahalo tseo di neng di etsahala ka hare ho setšhaba diketsahalo tseo di neng di sa loka lentswe le re Modimo a ba romella dinoha tseo di ileng di a loma setšhaba di a ba kenya bolwetse ba bang ba bona ba lahlehellwa ke maphelo a bona lentswe le re bongata ba bana ba Iseraele ba ile ba shwella moo ka lebaka la bohale bo Modimo a neng a ena le bona ka lebaka la ho fapoha ha bona lentswe le re batho bao ba neng ba setse ka nako eo ba mathela ho Mose ha ba ne ba bona ketsahalo eo e neng e ba wetse hodimo ha ba ne ba bona ho shwa ha bongata ba batho ba mathela ho Mose ba re ho Mose monna re buelle re rapelle ho Modimo wa hao o re re a dumela re sitile re a dumela re entse ho sa lokang re a dumela re tswile tseleng lentswe le re Mose a bona ho tshwaneletsehile hore a kopele setšhaba tshwarelo ho ntate Modimo yaba Mose o hlwella hodima thaba ho ya ho boledisana le Jehova Modimo ho kopela setšhaba tshwarelo lentswe le re Mose ha qeta ho rapela yaba Modimo o etsa taelo ya e fang Mose hore be yona e tlatlang ho ba tharabollo ka hare ho bothata bo bo etsahalang lentswe le re Modimo a laela Mose hore a etse noha ya koporo a e phahamise a e fanye hodima setlhare hore man le mang ya lumilweng man le mang ya tlatadimang noha ena a fumane pholo ke ka moo hoseng ha letsatsi Jesu Kriste ha botsa Nikodima a re monna jwale ka Mose le loketse le lebelle tsela yeo Mose a phahamisitseng noha kotlane le loketse le lebelle tsela yeo Mose a phahamisitseng noha ka yona a re le morwa motho ha le ka mo phahamisa ka tsela yeo le tlo fumana tharabollo le morwa motho ha le ka mo phahamisa ka tsela yeo Mose a phahamisitseng noha ya tharabollo ka hare ho setjhaba sa Iseraele le lona le tlo fumana tharabollo ya maphelo a lona ba yena ya ba ke a tadima seemo se re iphitlhelang re le ka hare ho sona mo nakong ya jwale ka hare ha maphelo a rona ka hare ho naha ya rona ka bona ho tshwaneletsehile hore ke fitlhise molaetsa ona hore ba nna lentswe le re tse tsohle tse di etsahalang di ka fela ha re ka phahamisa morwa motho ka tsela yeo Mose a ileng a phahamisa noha ya koporo ka yona maima le mathata a re leng ka hare ho ona mo motsotsong wa jwale malwetse a re wetseng hodimo mahloko a re wetseng hodimo dintho tsohle
tse bohloko tseo di etsahalang mo motsotsong wa jwale ka hare ho naha ya rona, ka hare ho maphelo a rona. Lentswe le re hoseng ha letsatsi ha re ka phahamisa morwa motho ka tsela eo mosha phahamisitseng noha ya tharabollo ka teng, ha re ka phahamisa mmuso wa mahodimo, mmuso wa modimo ka tsela eo mose a phahamisitsweng noha ka teng, le rona re tla fumana tharabollo, le rona re tla bona mehauhelo pela sefahlego sa modimo. Verse 15 e re mang le mang ya dumelang ho yena o tla fumana bophelo bo sa feleng. Lentswe le ke le tlisang ho lona ka jeno ke hore ha re ka phahamisa lentswe la modimo, ha re ka phahamisa morwa motho e leng Jesu Kriste, ha re ka phahamisa modimo ya phahameng, modimo ya kalletseng marung, ra bolela lentswe la hae, ra dumela lentswe la hae, le rona re tla fola, le rona re tla bona tharabollo ya dintho tsohle tseo di re etsahalang. Ka baka hopola ha ba ne ba le lefelleng ba teane le Amaleka, lentswe le re ha ba ne ba phahamisa matsoho a bona, ba phahamisetsa hodimo ho modimo ya renang, ba ne ba hlola. Empa ha ba ne ba losa focus, ba dia matsoho a bona, ba ne ba losa ntwa ya bona. So se se ntelang ke hore a re phahamiseng matsoho wa rona, a re phahamiseng mahlo a rona, ra phahamisetse hodimo. Tafita hore re phahamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya entseng mahodimo le lefatshe le lewatle. Tafita hore a ke ka re tlohela fela, a keke ba re lesela fela, re sella lefelleng. Hoseng ha letsatsi re fumana lentswe le le reng tsela yeo mose a ileng a phahamisa morwa motho ka teng. Hona jwalo le rona ha re ka phahamisa morwa motho ka teng, re tla fumana tharabollo ya tseo di re wetseng, re tla fumana pholo ya bolwetse bo bo re wetseng, re tla fumana pholo ya malwetse ohle a wetseng lefatshe la rona hodimo ha re ka phahamisa morwa motho ka tsela eo mose a ileng a phahamisa noha ya koporo, noha ya bophelo. Le rona ha re ka phahamisa morwa motho jwalo, re tla fumana pholo, setjhaba sa modimo se tla lokelwa, tsohle tse di senyehileng di tla lokiswa. Verse 15 e re mang le mang ya dumelang ho morwa motho, mang le mang ya dumelang ho yena o tla fumana bophelo bo sa feleng. Ba yena e ka khona ha ke khutla ke kope mang le mang hore ba yena the damage has already been done, se se etsahetseng se etsahetse, empa tsela ya ho loka ha rona, tsela ya ho senda ha rona hore re lokelwe ho ya pele, kon re phahamise morwa motho ka tsela eo mose a phahamisitsweng noha ya koporo ka teng. Ko re phahamise le ho bolela lentswe la modimo, empa Jehova ya lokileng o tla khutla a re lokisetse mo re senyehetsweng teng. Morena kgotswa letse hantle, morena kgotswa le matlafatse, morena kgotswa le phatsimisetse sefahlego sa hae, lona le ba malapa lona, ka Jesu ya tshwannang ke khalaletso le ka bosa khutleng. Amen.
setšhaba sa modimo, bana beso, mabantu a matle, motho wa modimo mo o tswang o le teng, ke a o dumedisa lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Re utlwa ditaba tsa lehodimo di folosa ke moholo wa rona, moholo Howard Masala, ya re tlisetsang ditaba tse molemo mosho wa letsatsi la kasheno. Ntumelle ke re nna le wena ba re ileng ra utlwa le go amogela lentswe lena, ga re ka le tseya ra le kuka le go le dirisa, ra le jala ka gare go maikutlo le dipelo tsa rona, le ka re phedisa, le ka re sebeletsa. E tlo nna le wena, re leboge lentswe la modimo ka thapelo ka moo le tswileng ka teng. A re rapele. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re a o leboga. Re go lebogela modimo ya matla otlhe bophelo bo re fileng bona. Papa ya matla otlhe, lentswe la gago le tswile mo go rona bo botlhe ba ba le amogelang le go le dumela ka dipelo. Papa ya matla otlhe, ga gona ko re ka tshabelang teng ga e se gore re lebelele kota ya sefapano, re itse Jesu ya ka mopholosi wa maphelo a rona. Lentswe le re mo phahamise, re mo kuke le go mo amohela ka dipelo tsa rona. Re a dumela le mo mosong wa letsatsi la kasheno gore lentswe lena modimo ya matla otlhe, ga re ka le amohela modimo ya matla otlhe, o ka alafa lefatshe la rona, dintwa le dikhuduego tse di leng teng ka gare go lefatshe la rona. E ka ba wena modimo ya matla otlhe o re tlisetsang kagiso, e ka ba wena fela modimo o re tlisetsang pholo le mo malwetsing a re leng mo go ona. Modimo ya lokileng ka lebaka la morena Jesu wa Nazareta, re a inyatsa ebile re a surrender mo ditlolong tsotlhe tsa rona, re re Jesu ke ngaka, Jesu wa pholosa. Ga gona ko re ka tshabelang teng ga e se gore re tle ko go yena, le lentswe la gago le apaka le re tsotlhe tse re di bitsang, re bitsa lebitso la morena Jesu. Wena o nonofile gore fa tsona le kasheno modimo ya matla otlhe, re phagamisa matlho a rona, re leba kota ya sefapano, re re ke ko thuso le matla a rona a tswang teng. Re bitsetsa mmuso wa rona, re bitsetsa le batho modimo ya matla otlhe, ba tletse moya wa ntwa, ba tletse moya wa ipusulusetso modimo, re re elwa le maikutlo a bona modimo ya matla otlhe, a lentswe la gago le phunyeletse mo go bona, a lentswe la gago le ba fitlhelele modimo ya matla otlhe. Re rapedisa bophelo, re rapedisa kagiso, re lebeletse kota ya sefapano, re phagamiseditse matlho a rona ko go morwa gago modimo, go ya ka mo lentswe la gago le re laelang ka teng. Papa, ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu, le santsene re farafare ke bolwetsi ba COVID-19 modimo, le mo teng re phagamisetsa matlho mo go wena modimo. Thuso ya rona e tla tswa kae ha e sa tswe ko go wena? A re lwele ke wena modimo ya matla otlhe, gore le dikereke tsa gago di tle di kgone di bule modimo ya matla otlhe. Papa ya matla otlhe, ke ripitla tsotlhe tse Sathane a di tlhomileng ka gare go rona, ke lwa le tsotlhe modimo tse Sathane a re laolang ka tsona. Moya wa Lucifer ke ya o tseya go latlhela dithoteng tse tšheleng, a re laole ke wena, re rute ke wena ka lentswe la gago. Papa, ka lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi Jesu, re santsene modimo ya matla otlhe re utlwile ditaba tsa gago tsa lehodimo, bana le mang le mang modimo ya ileng a tsenela tshebeletso ena, a e amohela le go ikuka ka tumelo. Bana le mogolo wa rona modimo ya matla otlhe, ka mo a ntshitse lentswe la gago ka teng, o mo okeletse, o mo rute, o mo fe le matla ka gare go lentswe la gago. Ke leboga modimo ka yena modimo ya matla otlhe, lentswe la gago le ka jeno le santsene le bolelwa go ya khutlong tse nne tsa lefatshe. Re a rapela modimo, re rapedisa le dikereke tsa gago, re rapedisa le baruti ba lentswe, re rapedisa mang le mang modimo a boifang le go tshaba lentswe la modimo. Papa ya matla otlhe, a re lwele ke wena, re hodise ke wena, ke kopa tsena tsotlhe modimo, ke tshepa lebitso le le matla la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen.
Mabandu a matle ke a leboga ke tseya motsotso ona ke leboga le mogolo Masala ya ileng a khona go re fa dijo tsa letsatsi la kasheno. Ke re matla a modimo o phelang a ka dula a le mo godimo ga hlogo ya gage e tlo nna le wena. Re kope modimo ka thapelo e hlogonolofatso. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la modimo ntate le kopano ya matshediso a moya o galalelang di bane le rona go fitlhella go tla ga morena Jesu ka Jesu ya tshwanang ke kgalaletso le ka bosakutleng. Amen.